Երանեալ է այր, որ ոչ գնաց ի խորհուրդս ամբարշտաց, ի ճանապարհի մեղաւորաց նա ոչ եկաց, եւ յաթոռս ժանտից նա ոչ նստաւ։ Այլ յօրէնս Տեառն են կամք նորա, եւ յօրէնս նորա խորհեսցի նա ի տուէ եւ ի գիշերի, եւ եղիցի նա որպէս ծառ, որ տնկեալ է ի գնացս ջուրց, որ զպտուղ իւր ի ժամու տացէ, եւ տերեւ նորա մի թափեսցի, եւ զամենայն զոր ինչ արասցէ, յաջողեսցի նմա։ Ոչ այսպէս են ամբարիշտք, եւ ոչ այսպէս, այլ որպէս հողմս փոշի, զի հոսէ ի վերայ երեսաց երկրի։ Վասն այսորիկ ոչ յարիցեն ամբարիշտք ի դատաստան, եւ ոչ մեղաւորք ի խորհուրդս արդարոց։ Քանզի ճանաչէ Տէր զճանապարհս արդարոց, ճանապարհք ամբարշտաց կորիցեն։ Ընդէ՞ր խռովեցան հեթանոսք եւ ժողովուրդք խորհեցան ի սնոտիս։ Յանդիման եղան թագաւորք երկրի եւ իշխանք ժողովեցան ի միասին վասն Տեառն եւ վասն օծելոյ նորա։ Խզեսցուք զկապանս նոցա եւ ընկեսցուք ի մէջ զլուծ նոցա։ Բնակեալն յերկինս ծիծաղեսցի զնոքօք, եւ Տէր արհամարհեսցէ զնոսա։ Յայնժամ խօսեսցի ընդ նոսա բարկութեամբ իւրով եւ սրտմտութեամբ իւրով խռովեցուսցէ զնոսա։ Ես կացի թագաւորի նմանէ ի վերայ լերին Սիովնի սրբոյ նորա, ի պատմել ինձ զհրամանս Տեառն։ Տէր ասաց զիս. «Որդի իմ ես դու, եւ ես այսօր ծնայ զքեզ։ Խնդրեա յինէն, եւ տաց քեզ զհեթանոսս ի ժառանգութիւն, եւ իշխանութիւն քեզ ընդ ամենայն ծագս երկրի։ Հովուեսցես զնոսա գաւազանաւ երկաթեաւ, եւ որպէս զանօթ բրդի փշրեսցես զնոսա։ Արդ, թագաւորք, զայս ի միտ առէք, եւ խրատեցարուք ամենեքեան, վոյք դատիք զերկիր։ Ծառայեցէք Տեառն երկիւղիւ եւ ցնծացէք առաջի նորա թողութեամբ։ Ընկալարուք զխրատ նորա, զի մի բարկասցի Տէր, եւ կորնչիցիք ի ճանապարհացն արդարութեան։ Ի ժամանակի յորժամ բորբոքեսցի բարկութիւն նորա, երանի ամենեցուն, վոյք յուսացեալ են ի Տէր»։ Տէր, զի բազում եղեն նեղիչք իմ, եւ բազումք յարեան ի վերայ իմ։ Բազումք ասէին զանձնէ իմմէ, թէ՝ չիք փրկութիւն սորա առ Աստուած իւր։ Այլ դու, Տէր, օգնական իմ ես, փառք իմ եւ բարձրացուցիչ գլխոյ իմոյ։ Ձայնիւ իմով ես առ Տէր կարդացի, եւ լուաւ ինձ ի լեռնէ սրբոյ իւրմէ։ Ես ննջեցի եւ ի քուն եղայ, զարթեայ եւ Տէր ընդունելի իմ է։ Ոչ երգեաց ես ի բիւրուց զօրաց նոցա, վոյք շուրջանակի պատեալ պաշարեալ պահէին զիս։ Արի, Տէր, եւ փրկեա զիս, Աստուած իմ, զի դու յարեր զամենեսեան, վոյք էին ընդ իս թշնամութեամբ ի տարապարտուց, եւ զատամունս մեղաւորաց փշրեսցես։ Տեառն է փրկութիւն, ի վերայ ժողովրդեան քո օրհնութիւն։